gofyn i ni o chdi, be ti wedi bod yn neud, dwi'n gweld bod chdi wedi bod yn Sheffield yn uni a falle, dod nôl, just give us a little backstory. Ie, so eisiau Sheffield rhyw 8 mlynedd yn o'r rwan. I astudio perfformiad i sgrin a Llwyddo'n lle. So dwi'n neud y standard actor's job o gweithio tu ôl bar o'r. Dyn, ar ôl graddio, nes i penderfynu aros na'n hoffi'r dinas a falle hoffi'r freedom hefyd. Clybi ar agor, felly eich tan hanner nôl sy'n yma. A dyn kebabs ar gael prydau edition o basically. A dyn, ie, nes i gweithio mewn Tafarn am y 5 mlynedd, o'n i gweithio tra o'n i yn uni hefyd. A dyn, o'n i mwynhau gweld tu ôl bar, siarad efo pobl. A dyn, ddodd y cyfle i symud yn ôl adra dros tro ar y blwyddyn 2022 dros rwan. A dyn, o'n i sbio fewn iddo fo, mae wedi bod yn meddwl fi. Ers o'n i'n ifan credu gyda hanes, gyda taith, gyda dat yn Llangefni, deg marced Uncle John hefyd. Ie, so mae wedi bod yn meddwl fi dod yn ôl adra eich ar hynny pub a oedd y cyfle'n rhy dda i cymryd drosodd, so... So be di gobeithio yn chdi o ran Rheilffordd, be ti isio dod â cymuned at ei gilydd yn fwy a falle? Ie, dwi'n gobeithio, dwi'n eisiau yn gwg am Llangefni hun, ond pawb yn dweud mae Llangefni wedi diflasu dros flynyddoedd. Dwi wedi clywed storiau gan dad a falle o sut oedd Llangefni yn yr 80au a 70au ac oedd o'n buzzing yn dref o beth. A dwi'n cweit fel yna di mwy, so dwi'n gobeithio cael rhywbeth fel yna yn ôl yn Llangefni, cael ffactor yn ôl i Llangefni, rhywle i pobl ddod, pobl yn dod mewn i we, ti'n dod ar ben dy hun, mae yna pobl ti'n nabod yma, so ti'n dod ar ben dy hun, ti'n gadael efo lle, ffrindiau newydd, ti'n ymwybod enw nhw ddiwedd wedyn, ond ti'n bod nhw o hyd ac o hyd o dyn. Ti'n teimlo bod yna digon o gefnogaeth i pobl fatha chdi ddechrau yma, a os nagwt, be ti'n meddwl fyddi pobl wneud am hynny? Dwi'n rili sbio iawn i fod fy hun, jyst oherwydd dwi wedi cael tro cyntaf i wneud busnes, so dysgu bob peth tro cyntaf dwi. Ond dwi'n clywed am rhai gofleoedd, ond dwi'n meddwl maen nhw allan yna digon i bobl dal arnyn nhw neu yn cael eu cynnig digon i bobl. A dwi wedi bod yma i mi sefyllu jyst i bod yn nid o fi hun a help pobl agos iddo fi efo cydau. Fatha, lle sy'n well yn chdi? Sheffield, llawn o bobl, lle masif, ta ti'n licio bod adra, lle sy'n ora? Mae llefydd completely gwahanol. Fedri dim rili cymharu fo ar un llaw, oherwydd mae Llangefni adra iddo fi. So mae yna fatha highs and lows, ond dwi'n meddwl well gen i bod adra. O, cute. Clas.